Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík August 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé nuksan goródde zará asé, ítarar torikar honó obáf nái. Ei nuksan yíanor zoriya ki óibo de, yíanor honó hísab nái. Só kiccú manúic foila Rohingya thaimor mazé ham goijjíl. Ham goríyore, koumolla ham goijjíl, sóon sita goríyore, imandarir sáte ham goríyum en hoiyóre, bout gil de asé. Zettór mazé zeddúr zaibar asé, héddúr no foóñse. Mon de toratori zehóne, zehóno halotor uore foóñson goi, hoçé beci ekkán main powerful zagar mazé, yían saá de maincé. Mas só mac gorom sorot óiyore uiththíl, imanor takazaye zeddúr logil, forottí dari mos kaçiyore ódode apna zagar mazé foóñiccé. Ónora fotó deikkó de eçé, fotó híyanor mazé uggwar nam óiye de Rofik, zibá háilla investigation team e 5 tarikká leká zuká goijjé, hóbor tuillé. Añára ítarattú kiccú information hásil goijjí de eçé. Zibáre nam Rofik en hoó, íba Rohingya thaimor mazé Amir buli hoi nam dil, dua koilla zibá dekóra íba. Edar uore kinde sorkari fulic. Fulic hoó de íba ma dile baf nái. Ebbere ze decót ók goi, Musolman decót ók goi, Mog decót ók goi, ya Kiristan decót ók goi, ze honó decót. Fulic ma dile baf nái. Baf no kuala. Eddur mazé háiyore fundot fusí di zaiboi de. Óile iín óiye de fulic. Kemot ziín zimmadari diye APBN fulic hoór iín eriya. Uba dua koilla zibá dekóra bor koilla, íbar nam óiye de Rofik. Rohingya thaimor mazé Amir hoi nam dil. Uba bekkúne dekór, successful óibolla buliyóre zeddúr zaito mone hoó nizottú héddúr zai no faillé mottor, kiyá ítarar eçé kanun nái de, kanun to honó dóilla dec thaile na kanun bañdí faredde, noóile tarar kanun ziín asé iín Kurani. Dec thaile uggúa uçe hísab bone de, íba Kuran bone de tolla. Ar uggúa dekódde fiddiya zibá asé yá, háilla investigation team e de asé tuille de hotá hóbor eriya. Íba óilde Kefayetullah. Ziínor namor mazé de asé hoyekbar ítara maiyafuaindóre zulum gorér, maiyafuaindóre zulum gorér, gór golér, héndilla hoyekbar de asé kemottú beçiyain ókkole hotá tuille de asé. Íbar nam óilde Kefayetullah. Tóile híbare Abdul Halim nam dil. No sine mane ekkána gorí safety security dil deri. Bar sorot hítara ehón eçe nái de nái hono hoór, tarar zoriya nuksan. Ítarar eçe aró beci ór. Koum tiyar eçe aró beci ór. Toi Allah beci hañsé. Háli eggúa añárar beci hás manúic mori giyói, Allaye rahmot gorouk, Moulana Nozir sáb, Rengunot, Arkanot, bout zaga, bout zaga faa faa sine de, bout hotábattára loiyóre modot faitam. Allaye háliya asarottór mazé, moirottór mazé meçi fai giyói, Feramfurur Moulana Nozir sáb buli hoó. Dua goijjó. Hámaká ducmonottí zaiyóre añáre mara foribó, héndilla honó hotá noó, yían kiyal goijjó. Ze honó uggúa manúic burai goró, edde balai goró, ducmonottí zaiyóre tuáñre mara foribó de, héndilla honó kiccú nái. Allaye mare de. Allaye mare de. Añárar iyót uggúa dháke uggúa ziran asé. fattór óiye dé. 3-4 bosór duk fadde. Ar uggúa ziran asé, sugot mazé. Solim beggún gom, gaa gaa gura gom. Ar uggúa ziran hailla dekídde, sugot mazé faní óiye dé. Uggúaye no dekér, ar uggúa asé dé híbayó búl búl gorér. Ar uggúattú fattór óiye dé, faik salai diyé dé, moti no haredde, duk fadde. Maulana Nozir sáb zibá hoóir híba, Allaye rahmot gorók, duniyaittú giyói. Allaye íbar guná hátaré maf gorók, amin. Kúb hái faittó. Bas. Agi no faittó dé. Gaa gaa gura gom. Ekkán biyaram. Kiyá? Fóñt yián hóraf ói giyói dé, faikánar rasta hóraf ói giyói dé. Allaye biyaram dile hoto dóilla di fare. Allaye marile hoto dóilla gorí óre mare. Hámaká tuñí security, tuñí hoódde ki añí ebbe safety zagat góli táikki, añáre honikiyé kessú gorí no faribó, añí fulicor fúañti táki di. Fulice añáre en hoódde óile tuñí yián namumkin, tuáñre Allattú maitte deri nái. Tuñí bekkínottí, tuñí yián gobá, tuáñra zará niki fulicor fúañti ham gorór, fulicor fúañti ham gorí gorí koumoré duk dór. Yián bekkínor mukámuki, ite noóile uite dekér, ite noóile ite dekér, ite noóile ite dekér. 1 bosór, 2 bosór, 6 bosór, 1.5 bosór, 3 bosór baade bekkún decót zagói foribó. Tuñí honó kiyal gorór né? Tuñttu zaa noforibó de héndilla. Zagói foribó. Zagói forile tuáñr hál ki óibo de yián tuñí buzí farór né? Tuáñr fute ziyór hál ki óibo de? Bála manúic maille cíñor uddá no raké. Cíñor guri fuain asé de íba uddá mari féle. Óto, añárar ziran decór mazé, Rohingya ze decót asé, Bangladecór mazé, héndilla oinno Pakistanor mazé maijjé de no dekór né? Raza maijjé de, raza ókkole hétalla zeri fuain teri fuain, morot fuain torot fuain ziín táke hín bidecór mazé raké. Añáre te koume mari félaibo, añí ot mazé mori zaigói né, fuain sáin baáre to honóddin ailé ítara ek kuraibó. Héndilla Benazir Bhutto. Íbar mari félaiye, íbar fuainde gorí, sodo bodo gorér. Héndilla Bangladecór mazé ehón asé de sorkar. Héndilla Bormar mazé Aung San Suu Kyi. Iín hodún sistem asé. Toi ítarattú fucá horí bicí de hétolla ítara ana daiyoré ba oinno decót zaigói faijjé. Dai zaa no fore ítararé rosmi duñrai diyé de. Min Aung Hlaing decór mazé kut gorér, ítar fuain sáin Amerika. Kiyá taré mari félaibo de iín hoói fare? Ítar fuain sáin Amerikar mazé bizinis goré. Zer faiyó, morot faiyó. Tuñí hoçé zaiba? Tuñí aijja ana ba fulicor fúañti hát dór. Tuáñre sikiuriti der. Iín fulic. Tuáñr maáre zudi ítara neká gorái dór, atikká goltir sáñte ebar baf dhaikkó dóile tuáñre guli maribó íte. Iín fulic. Ze decór óbok goi, zendilla sóong goríbo gorók goi, ze decór óbok goi. Fulic mani Mahbubul Alom, Minar Rohman, Rohingya mani foolor addahána. Rohingya mani ki? Foolor addahána. Ei dóren hoiyé, dóriyóre bañdí tañdí fiçí tiçí. Ei tará maren hoilé kor jan céc. Hotá buzí faijjó né? Fulic mani, fulicor motolob héndilla. Fulic mani gúc, ricwot, zena, zulum, folna, dosna, altu faltu zedún asé, ín bekkún. Daktor mani misá. Mekanik mani misá. Daktor misá. Boiddo misá. Fulic gúc, hárami. Mekanik zedún asé, eggúa misá. Ekkán óiye 13wán dahái diyére 15wánot thiañ loi félaiye. Fulic mani noó de ítaré yó dóijje, ói de ítaré yó dóijje. Noó de ítattú thiañ loiyóre diye, ói de ítar ítaré loi giyói. Noó ite thiañ di no faille, ói de ítaré di félai, noó de ítaré gólai félaiye. Ze asami noó ítaré gólai félaiye, asami bóle, ze asami ítaré di félaiye, asami noó en hoiyóre. Duniyar cisín héndilla, daktor ore indicín maitto zoó na. Lamar mazé ekkán sempar táke dé, ze honó ekkán dhoóñr daktorhánat zaisó. Gilé daktor íbattú lamar mazé ekkán hospitalor mazé sempar ekkán táke, giya ekkán táke, farmesi. Dabai lekí dibo 1000, 2000 tiyar farmesi yíanottú dabai loi goi en hobo. Íte loile fottí 100 tiyar fisé 10 percent, 10 tiya, 20 tiya, íte yíantu ítar uore foóñsibo goi. Dabai loiyé né no loi? Tui zodi dabai no loi dóile toré hailla yíantu hoibo íte. Toi hailla yíantu dabai kiyá no loiyé, toré dabai íte hoiyé de, ín oinno mikká no faibi en hoiyé de no né? Ín oinno mikká no faibo. Héndilla dabai eçe raikké din. Kiyá? Uite gúc faibolla. Daktor mani misá. Maincé acá goribo, íte misá goribo. Toi tuñí hoçé zaiba? Fulicor muúntu aziya de hotá hoór, aziya asé aijja. Ítaré zodi, tuáñre zodi honikiyé guli goillé, tuáñre zodi honikiyé mari félailé, tuáñre honó ekkán kiccú goillé, tuñí garit foijjó, kiccú ekkán nuksan óiyo, tuáñr foicá inde de zakat, hóras uddá de no faibo, de no faibo hono hoór. Tuñí hoçé zaiba hailla? Íte de tuáñre fíriyó no saibo, aijja tuñí zar loi sutiyai gorór. Aijja tuñí zar loi sutiyai gorór, íte de tuáñre fíri uddá no saibo. Fíri saibálla bóli honó zaga nái. Fíri no saibo íte. Ki? Tuñí fúrai giyó goi né, íte hailla ar zon loi. Beçain loi no faile beçiyain loi, fulic mani. Sistem endilla de duniyair. Hétolla basi táko, koumoré baso, tuñíyo baso. Hoto cúndor. Tuáñr uore laánot odin aiccé, zedin niki tuñí sóong goríyoré, koumor ham goríba en hoiyóre, Kuran dóriyoré fissá aigiyói de, hédin aiccé. Laánot. Entezar goró. انتظار کا پھل میٹھا ہوتا ہے, entezar goró. Sebok fai zaiba goi. Kucíc goró gom óibolla, gom goríbolla, halale háibolla, imandarir sáñte mori faribólla. Yían no de óile duniyait táiteyó zolil, mori baade de fiça de fiça, zolil de baade ar kiccú nái. Isaili súabolla ódde honó uggúa manúic no táibo di feçaibólla. Guzori faribó, háilla boinna beçi fuainde, ó bable mable en hoiyóre guzoribó de. Lekin suzuke faile hítarar uddá dholi maribó, tor babar zoriya edún nuksan óiye en hoiyóre. Fulic loi de aijja hotá hoór, ze honó uggúa manúic. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.